Malaysiar mazé zedún Rohingya bái boin ókkol asó, onoráttu aijjar video ibá fúnon sa, onorár ekká uri ekkán añí video fúnai, yar baade baki no buzó de ítarare añí detail buzáiyum. Pelaksanaan larangan pembelian minyak masak paket ini kepada warga asing. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysia decór mazé diyan noya kanun fas óiye de dehá zar, toi onorá zano de ítarar bútore kessú maincé fúni baade giyó no buzíyore confuse óiye de dehá zar, ar kessú ye no buzíyore confuse óiyo. Ek lombor mazé óilde zibá niki telor packet asé, añára rañdí hái de ibá. Dui lombor mazé óilde zibá niki uggúa petrol asé, cycle adde garir mazé bori diye oloidda rongor, zibáre niki Molai zubanor mazé hoilé RON 95 hoi, ei inor babute. Te onoráre añí barí gorí uggúa video fúnaiyí, Malaysiar parliamentor mazé bohós hotá ókkol soledde. Te háir aijja tarík óilde 3 tarík February, 2026, aijja din óilde mongolbar. Te iín mamala already hókumotor torfóttu parliamentor mazé endilla hoiyé de ar Malaysiar hóbor ókkol mazé neilaiccé aijja dui tin din ór. Te onoráre añí aijja zanai deriya. Te onorá hotá zibá fúinno de asé, ehón hotá fúnai de, ibá óilde Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup. Íbar nam óilde Datuk Armizan Mohammad Ali hoiyére nam. Tañr torfóttu hoiyé de, endilla Malaysia decór kanun motafek ítarar íba kanun age dóra asé. Malaysia decór mazé hudún sis ókkol subsidy hoiyére asé. Subsidy hoóde iín hudún sis ókkol, ziínore niki adá muli, especially Malaysia decítta manúicolla. Malaysia decítta maincór bútore yéçe dui tin kesi manúic asé, hodún manúic layek ar hodún layek no. Zetará niki bicí gorib gonda asé de asé, sóiyi sóiyi, ítara layek, zibá niki subsidy asé de asé íbar yá. Te zetará niki hodún tuangor tuangor asé de asé, zetará layek no. Te hári kai ehón no zair. Te ehón noya gorí Malaysiar hókumotor torfóttu elan goijjé de, muúntu aiyédde Marcor 1 taríkottu dóra dóri óre fura Malaysia decór mazé endilla ze niki baár decítta manúic ókkol asé. Buijjó né, sai baár decítta manúic óilde kanuni ók goi, gair kanuni ók goi, passport ola ók goi, yáto refugee ók goi, sain no goré, sirif baár decítta maincór hotá hoitá eçé. Baár decítta manúic ókkole Marcor 1 taríkottu dóra dóri óre Malaysia decór mazé rañdí há de zibá niki uggúa telor packet asé, 1 kilo ola. Malaysia decór pasar aiyar mazé aksoriyot 2 tiya 50 fiya bise, 2 tiya 50 fiya bise de íba óilde original subsidy. Ar kessú kobi kabar kedar uncít ókkolor mazé 3 tiya bise de asé, ekká faida beci gorí háibolla. Lekin hókumotor dam óilde 2 tiya 50 fiya íba fix goijjá Malaysia decítta pablik ókkololla buli óre. Te tel íba muúntu aiyédde Marcor 1 taríkottu dóra dóri óre ze honó baár decítta manúic ókkole kiniyó no faribó, bisiyó no faribó. Agor zodi Malaysia decítta maincé yó kinto saádde hoilé, ítarattú wajib hámaká zibá niki ekos hoiyóre asé de asé, íbare ki gorá foribó, register gorá foribó, IC ola maincór hotá hoidde. Register gorí baade, tel íba kinibar somot mazé zibá niki rañdí há de telor packet 1 kilo ola íba kinibar somot mazé scan gorí endilla gorí óre kina foribó. Bolke Malaysia decítta maincór bútore duwa endilla 6 million háñse háñse Malaysia decítta manúic ókkole subsidy zibá asé de asé íbare hái fare. Subsidy hoóde íba adá muli hókumotor torfóttu, especially Malaysia decítta gorib gonda maincólla íba mokoror goré de. Buijjó né? Te Malaysia decítta maincór bútore 6 million háñse háñse manúic zetará B40 asé, M40 asé. B40 háre hoóde, M40 háre hoóde, ín zodi añí translate goillé ehón lamba ói zaibói goi, asan zorma hoitó sailé gorib gonda dóro nai, buijjó né? Te ítaralla buli óre sirif. Te eçe Malaysia decítta maincór bútore yó kessú manúic layek no de asé, subsidy zibá asé íba háibolla buli, ziín niki tuangor muangor mikká manúic. Te Malaysia decór mazé hókumotor torfóttu yián kiyólla gorédde hoilé, Malaysia decór mazé 3.4 million háñse háñse baár decítta manúic ókkol táke. Buijjó né, 3.5 million, 3.5 million en hoódde hoilé onorá hoi faro né, 34 lak háñse háñse baár decítta manúic ókkol Malaysia decór mazé táke, zetará niki ham horos goré, yáto endilla dhoilla borilla kisímor manúic ókkol. Toi ítara yó zibá tel hoóidde asé, subsidy íba kinonor zoriya Malaysia decór hókumotor budget ottu íba, mani behazor íba baár decítta maincólla buli óre zargói, lekin baár decítta manúic ókkol layek no, e decór hókumotor zibá niki modot asé de asé íba háibolla. E decór hókumotor modot zibá asé íba háibolla layek de officially Malaysia decítta manúic ókkol ziín niki gorib gonda. Buijjó né? Te hísafe yá kobi kabar baár decítta manúic ókkole kinonor zoriya Malaysia decítta ziín gorib gonda ókkol asé de asé, ítara thaimor uore ítara ín no fa. Buijjó né? Yá kobi kabar 1 kilo telore 2.5 tiya diyóre kini fare de, ítarattú mani monga monga 7 tiya, 8 tiya, 15 tiya diyóre 1 kilo, 2 kilo endilla telor botol ókkol kina fore, packet ókkol kiniyóre há fore. Te etolla buli óre sóiyi sóiyi zetará niki gorib gonda layek asé de asé Malaysia decítta, táke tará thaimor uore tel ín hái fare fán. Buijjó né? Eçe Malaysia decítta manúic ókkolor bútore yó gorib gonda óileyó, ei ítarar bútore forok asé de, ze maincé niki háibolla tel íbare kinibó de asé, ítara be faribó de. Kessú maincé inore kiniyóre endilla waniyan bisa kine. kina gorí de asé, onora deikkó, rastar hañsa hañsa endilla, mani, kroppo bise de asé, endilla kela baza bise de asé, endilla aró dhoilla borilla no bise niya, ín olla ín no, ín sirif háibolla. Te baár decótta maincé kini faribó de kiyán hoilé Malaysia decór mazé ziín niki telor botol ókkol asé, yar baade 2 kilo wala telor botol, telor feket asé, buijjó né, endilla dhoilla borilla, mani ziín niki mohónga 2.5 tiya no, buijjó né, 1 kilo wala telor botol, 2 kilo wala, 3 kilo, 5 kilo, 10 kilo, endilla telor botol ade feket ókkol asé. Ínoré be riyal asól damor uore baár decótta maincóttu ín be kiniyoré há foribó diya. Te acá gorí onora buzí faijjó bái, ín ol yián onorálla informative óibo, kiyólla hoddé hoilé, taki onora ín age dóra zani faro fán, kiyólla thaimor uore ba Malaysia decótta maincé deké de hoilé tuáñra tel kini anó de endilla baár decótta maincé, yáto bisót dóiliyo, mani mamala lamba no fán, buijjó né, especially bisiyo no faribá, baár decótta maincé zetará duan bisót de asé Malaysiat. Peraturan baharu bagi menguatkuasakan larangan pembelian petrol RON 95 oleh yang menggunakan pendaftaran kenderaan warga asing dan kita mensasarkan Yar baade dusra óilde Malaysiar hókumotor torfóttu yar age already elan goijjíl, onora hoi faro. Malaysia decór mazé ziín niki hodún telor botol asé, sorry, tel asé, maincé garir mazé bore duwa, onora fotór mazé dekódde asé eriya. Ere uggúa oloidda rongor dañri loiyóre ar uggúa háil rongor dañri loiyóre táke. Zibá niki oloidda rongor dañri asé de asé, íbar dam dui dhoilla. Asól dam óilde Malaysia decór mazé ziín baár decótta manúic ókkol asé, ítaralla bóli 2 tiya 54 fiya 1 litaror dam. Te ziín niki Malaysia decótta manúic ókkol asé de asé, ítaralla bóliyóre hókumotor torfóttu subsidy diyé de hísafe 1 tiya 99 fiya, zetará niki IC re scan gorí endilla goríyoré teloré bore. Te muúntu aiyédde, mani ki nohó, 4 macottú dóra dóriyoré eriya soledde, mani 2026 Eprilor 1 tarikóttu dóra dóriyoré Malaysia decór ziín niki bordari elaka ókkol asé de asé, endilla zaga ínor mazé oinno decóttu manúic ókkol Malaysiar mazé góli baade ítara ki goré, tel ókkol hosa hosa kiniyoré bóri loiyóre zagói. Zibá niki RON 95 asé, oloidda dhator uwa zibá asé, buijjó niya? Toi étalla bóli hókumotor torfóttu elan goijjé de, baár decótta manúic no, Malaysia decór mazé ziín niki baár decótta manúic táke ítarar hotá hoiyé de no. Ziín niki baár decór nombor plate ókkol asé, mesal dóro Malaysia loi dháke dháke Singapore asé, Thailand asé, endilla aró dec ókkol nái niya, endilla dec ínottu aiyóre e decór nombor plate zibá asé de asé, garir nombor plate hoilé onora sino. Ei ítara Malaysia decór mazé aiyóre tel kini no faribó luma. Buzí faijjó niya? Malaysia decór mazé kiyólla ítara ín aiyóre kini no faribó de hoddé hoilé, te zibá niki RON 95 asé, yáto 97 asé, ín sirif Malaysia decótta maincólla, baár decóttalla no. Buijjó niya? Mani baár decór gari ziín niki aiyóre bore de asé ítaralla no. Toi kobi kabar onoráttu sual hoi de óibo, kiyólla oinno decóttu eçé aiyóre kine hoddé hoilé, Malaysia decór mazé zibá niki RON 95 asé, oloidda dhator, íba hossa beci. Buijjó niya? Onoráre añí Malaysiar gona, bisa hísafe oinno dec loiyóre fán gorí dehái. Mesalor toror hoitó sádde hoilé zibá niki RON 95 asé, mani oloidda dhañror zibá tel asé de asé, íba 1 litar Malaysiar mazé baár decótta maincólla bóliyoré 2 tiya 54 fiya. Agor zodi ziyán niki Brunei asé, Brunei mazé 2 tiya 5 fiya 1 litar. Yar baade Indonesia mazé ódde hoilé 4 tiya 35 fiya. Agor Vietnam ódde hoilé 4 tiya 2 fiya. Buijjó niya? Yáto 4 tiya 38 fiya yó asé. Yar baade ziyán niki Cambodia asé, Cambodia mazé endilla 4 tiya 51 fiya 1 litaror dam. Thailandor mazé ódde hoilé 6 tiya 17 fiya, Laosor mazé ódde hoilé 9 tiya 87 fiya, yáto 10 tiya 2 fiya yó aiyé kobi kabar. Yar baade Singapuror mazé 9 tiya 57 fiya. Especially Malaysiar mazé aiyóre tel bore de eçé aksoriyot bec bák Singapurottú aiyóre Malaysia decór mazé bore. Kiyólla tel hossa de tálla, ar Singapur loi edde Malaysia loi bordari elaka de hísafe, te eçé asanor sáte azai faribo. Te yíanolla bóliyoré yían tight fit goijjé de muúntu Eprilor 1 tarikóttu dóra dóri oinno decór gari Malaysiar mazé góli baade tel boriyoré zai no faribo, yían ítara kanun mukoror goijjé de. Te háir, acá gorí onora buzí faijjó bái inol, aijjar hóbor óilde eddúr, faille video re share goríba. Te ekká gorí detail sáte buzá faijjé, ekká gorí lamba óileyo, buzí faibolla bóli onora ami asal diyóre hoiyí diba. Assalamu alaikum.